Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah suasana keberangkatan education tour atau study tour SMP Negeri 1 Kaunganten kelas 8. Study tour menuju Jakarta berangkat hari Senin tanggal 12 Juni 2023 tepat pukul 14 sore ya. Armada bus yang berjumlah 5 buah ini diperkirakan nyampe Jakarta nanti malam jam 12 menuju hotel penginapan ya, langsung istirahat. Untuk hari pertama menuju destinasi yang pertama yaitu menuju Lubang Buaya, dilanjut ke Taman Mini Indonesia Indah, setelah itu Monumen Nasional atau Monas, terus dilanjut dengan ITC Cempaka Putih hingga malam harinya nginap lagi di hotel. Untuk pelesiran hari kedua, yang pertama langsung menuju Ancol, menikmati Ocean Dream Samudra, dilanjut mengunjungi wahana dunia fantasi atau Dufan. Setelah seharian di Ancol ataupun di Dufan, kita menuju perjalanan pulang. Dari kami selaku wali murid mengucapkan kepada anak-anak dan ibu guru semua tim yang berangkat, semoga selamat sampai tujuan, study tour dengan senang dan pulang ke Kaunganten dengan selamat juga. Terima kasih.